ngāue, ʻoku fai ai. ʻOku hala e tamai, hala e faʻē. ʻAuē, mai ʻoku ongo. ʻAuē, ʻauē, ʻauē. Ivi, Ivi, ko e fakaʻaho mai ki mui ke ʻomai nā ke haʻu ʻa ʻilo hoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ʻi fē ha kakano te u mamata kia ʻEloha? ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoku ni mata ʻe sio ʻo ʻikai ko e kehe. Naʻe ʻikai ke tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai ke tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, ka mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. 578 ko e himi. 578, fai ʻaki ʻa e fakamāvae pea mo e pekia ʻi he ʻaho ni. ʻE ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ngaahi lotoʻā. ʻEiki mo Mōsese, lao hoku laumālie. Meʻa masani ange fau ʻo e ngaahi fale tapu. Holi hoku ʻatamai ke maʻu ha nofoʻa. Talāniti, ʻOtua ʻo Lauikuonga, ke ʻEiki liliu, ke maliu, ke nāunau, ia ʻo e ʻAfio. ʻO poto mo mafimafi, ʻo ia mo langilangi, naʻa ke tuʻu ko e fakamoʻoni, ke lava he tangata ʻi māmani ʻo aʻusia ʻa e lahi ʻo ʻitāniti ʻa e ʻAfio. Moʻoni kuo pau ke mau fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa ʻi māmani mamahi. Ke tongi ki homau loto ngaahi misiteli ʻoku kei fufuna. Ke fufū hono kotoa ka mau kumi hono anga fai. Taʻe ʻemau ngaahi fakafetaʻi. Mau ʻilo ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi he fufū. Ka ʻoku kumi mai kiate kimautolu. Mau koloa, mau tāpuaki he pongipongi ko eni. Mau ʻi heni ke mau fakamoʻoni ko e koloa ʻo mau ʻinasi ai ko e moʻui. Tāpuaki, mau kau hono kātoangaʻi ko e launga moʻui. ʻI he puna kāfakafa, kuo fai e fika ko eni kuo ne toka. Ka ke foaki, ke toe ui atu. Ko eni, fāmili, ʻa e vaʻa e siasi. Ke fakafetaʻi, fakamālō atu. ʻE koloa, ʻoku mau taʻemālie ai. ʻAonga ʻene moʻui. Ka ʻe hai ʻoku lava ke mau fakapetepete. Ngaahi moʻoni fufū, naʻa ke faʻo ʻaki he moʻui e fika ko eni. Talanoa e ngaahi manatu melie, ʻikai lava tānaki. ʻA e koloa mo e ʻulungaanga, ko e tōʻonga e faʻē ko eni, ʻa e meʻa naʻa ne manako ai. Taʻataʻa e meʻa ʻoku faingataʻa ki he tangata mo e fefine kotoa ke manako he moʻui maʻa. Tā ko e manakoʻanga ia, pea naʻe lata ai, naʻe nofo ai e faʻē ko ē. Ke fakamanatu kiate kimautolu ʻa e nofo langi. Fehuʻi, ko hai ʻoku taau ke hū he ngaahi matapā tapu? Ko hai ʻe hake ki he ngaahi moʻunga ʻo Sihova? Kau ai ʻa hono fakamatala kinautolu ʻoku mamaʻo mo loto haohaoa. Fakamatala ia e faʻē ko eni. Sela, Mafi. Taʻu ʻe 61 ʻene moʻui ke fakamanatu mo fakaʻaho ʻa e fekau ko ia. Hala fononga ke moʻui taʻengata ko e fou he moʻui haohaoa mo e moʻui maʻa. Fakamoʻoni ki ai. ʻAho ʻe 21. ʻAho ʻe 21. ʻAho toka. Mohe pē. ʻIkai maʻu ha meʻakai. ʻIkai maʻu ha vai ke inu. Kae mohe pē ʻo tali ki he ʻaʻahi mai ʻa e ʻAfiona. Tali hono hāʻele mai. ʻI he taimi ʻa e ʻaho ʻe 21. Lōloa feʻunga ke ne ʻomi ʻa e fakamanatu ki he siasi. Fakamanatu ki he fāmili ʻa e ʻuhinga e mana. Ko e mana ʻoku ʻikai ko e fakatupu moʻui pē. Ka ʻoku mana mo e feohi he mamahi. ʻOku mana e fakalongo ʻo fakaongo ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Ko ʻene mau ako he moʻui e faʻē ko eni. ʻAho ʻe 21. ʻIkai maʻu ha meʻatokoni, ha vai ke inu, kae mohe pē ʻo fakaongo, tali, ʻi he hāʻele mai ʻa e ʻAfiona, ʻo taki ia ʻo ʻave ki he moʻui taʻengata. ʻO fakaʻamu pē ʻene ʻaonga ʻi he vaitaimi ko ia. Ke toe fakaloloto ai ʻemau moʻui, fakataha mo e moʻui e fāmili. Tulituli ke tali ʻa e fehuʻi ko eni. Ko e hā e ʻuhinga? Ko e hā e ʻuhinga ʻe ʻaukai lōloa pehē he taʻu ʻe moʻui ʻo aʻu? ʻOku ʻi ai e ʻuhinga. ʻOku ʻi ai e kole. ʻOku ʻi ai e mīsoni. ʻOku ʻi ai e fotu, ʻoku ʻi ai mo e fehuʻi. Ke tali he moʻui ʻaki. Pea anga e hala fononga. ʻOtua Māfimafi, mau fiefia ke fakamālō atu. Mālō ʻemau fika. Mālō ia ʻi he kau ʻAtoa. Kae ʻumaʻā Lufe. Kae ʻumaʻā Fautulia, kae ʻumaʻā e fāmili. Fakafetaʻi. Mālō ia ʻi he siasi. Tāpuekina toenga e fānau mo e fanga mokopuna, mo e fekau kuo tuku maʻa kinautolu ʻe he faʻē ko eni. Ko eni hotau ʻEiki, talēkita mo e teu ʻo e fakaheka e folau, tāpuaki mai ia. Fakamonūʻia e fofola, tofa hono laumālie. ʻOange ke hāʻele ki he finangalo ʻo e ʻAfiona, mānava ʻe tō, pea ʻi ai homau fakakoloa, ʻa e fononga ʻoku fai ki he taimi kita ni. Toenga e ngaahi fatongia, ʻaho ko eni mo e fakahekeheka e folau fakaʻeiki ko eni. Ko e meʻa ʻoku fakahala muʻomuʻa ka mau muimui. Sīsū Kalaisi, ʻAlo ʻo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga, toʻutangata mo e toʻutangata. Ke fakatupu e ngaahi moʻunga, ke fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa koe. ʻOku ke fakafoki ki he ʻeku ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi, ʻe ʻosi. Pea ko e uasi he fufuni. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi mūsie. Pongipongi lanu mata mo televave, efiafi pusi hifo pea maea. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻui tāpuhua ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi kia ʻi ho ʻaonga. Ko ʻemau ngaahi meʻa pupū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70, pea ka lahi ko tolu, ʻe aʻu mai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga, ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vale pea tau tuli. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ko e houhau hono mamafa? He ko e lahi ʻo hoto tuputāmaki ʻo taau mo ia. Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ke mau utu mai ha loto poto. Liliu ʻEiki, kupusi, ʻo lolou telia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona. ʻA e ngaahi taʻu kuo mau feangainga ai mo e kovi, Ke hā hoʻo ngāue ʻi hoʻo kau tamaioʻeiki, ʻiate heʻenau fānau ʻo langilangi. ʻIo, kiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua. Pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. ʻĒmeni. lēsoni ʻoku lau ia mei he Saame 27. Ko e ua fefine Saame. Ko e lēsoni manako eni ʻo e pekia. Second reading is taken from Psalm 27, second reading Psalm 6. ʻA ia ko e fakalea. Ko Sihova hoku maama mo hoku fakamoʻui. Te u manavahē kia hai? Ko Sihova ʻa e kolo ʻo ʻeku moʻui. Ko hai te u teteki ki ai? ʻI he ʻunu kiate au ʻa e kau faikovi, ke kai hoku kakano, ʻa e fai mai hoku kau fakamamahi mo hoku ngaahi fili, naʻa nau humu pea tō. Neongo ʻe nofo mai ha konga kau, ko hoku loto ʻe ʻikai manavahē. Neongo ʻe tuku kiate au ʻa e tau, naʻa mo ia te u falala pē. Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha, ko ia pē te u kumi ki ai, te u nofo ki he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui, ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki mo fakalaulauloto ki hono palasi. He te ne fufū au ʻi hono malu ʻi he ʻaho ʻo e kovi, te ne ʻufiʻufi ʻi he toitoiʻanga ʻo hono tēniti. Ko e maka te ne hiki au ki ai. Pea ko eni te u hiki hoku ʻulu ʻi hoku ngaahi fili ʻoku kāpui kita. Pea te u feia ʻi hono tēniti ʻa ʻene feilaulau mavava. Te u hiva mo tā ha ʻape kia Sihova. Fanongo, ʻEiki, hoku leʻo ʻi heʻeku tautapa atu, pea ke ʻofa mai ʻo tali au. Naʻa ke pehē koā, mou kumi ʻi hoku fōtunga, ʻi hoku fōtunga, naʻe tali atu hoku loto, ko ho fofonga, ʻEiki, te u kumia. ʻOua te ke fufū ho fofonga meia kita, ʻoua te ke tekeʻi hoʻo tamaioʻeiki ʻi he ʻita. Ko hoku tokoni ʻa e ʻAfiona ʻi muʻa. ʻOtua, tukuange au pea ʻoua ʻe liʻekina, ʻe hoku ʻOtua, fakamoʻui au. Neongo ʻe liʻaki au ʻe heʻeku tamai mo ʻeku faʻē, ʻe fakahoko au ʻe Sihova kiate ia pē. Huluhulu au ʻi ho hala, ʻEiki, pea tataki au ʻi he hala tokalelei, telia e kakai ʻoku tokamalū mai. ʻOua ʻe tukuange au ke fai ʻa e loto ʻo hoku ngaahi fili, he kuo tuʻu kiate au ʻa e kau fakamoʻoni loi. Mo e faʻahinga ʻoku foaki ʻa e fakamālohi. Ka ne taʻeʻoua ʻeku tui, ʻe mamata ki he lelei ʻo Sihova ʻi he fonua ʻo e moʻui. Nofo ʻo sio ki he ʻEiki fakatoʻotoʻa, pea ke tānaki ʻe ho loto ha ivi. Tala atu, nofo ʻo sio ki he ʻEiki. One minute. Ke ta kole atu ki he Faimālie ko eni, ki he Pio Kalasi, fakamolemole. Mālō. Kole ke u fakatulou atu heni kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa ko eni. Fakahoko atu ha pio kalafi nounou siʻeku faʻē. Teʻeki ai ke fakahoko atu e pio kalafi, ʻoku ou fie fakahoko atu ko hoku hingoa ko ʻElika Mafi. Ko e tama lahi au ʻa e pekia, ko hono ʻofaʻanga Poasi Patana. Ko ʻeku faʻē ko Lesieli Selavafi. Ko Lesieli Selavafi, naʻe fāʻeleʻi ia ʻi he ʻaho 29 ʻo Nōvema 1934. ʻE ha ongo mātuʻa, ko Tōmasi Moʻunga ʻo Kolomotuʻa, pea mo Nanise Sauaki ʻo Folaha. Ko ʻena fāʻeleʻi ai ʻa Lesieli Selavafi ʻi he Vaiola Motuʻa. ʻI he fanauʻi e fefine ko eni, ne mālōlō ai pē ʻene fineʻeiki. Naʻe ʻi ai ha tuofefine ʻo Tōmasi Moʻunga, ko Vika Moʻunga ʻo Kolomotuʻa. Ko ʻene tama eni ʻoku tau muʻa ʻi he ʻaho ni. Naʻa ne ʻave e kiʻi pēpē ko eni ʻo ngaohi ko e fakalahi ki heʻene fānau. Tupu hake pē ʻa Sela ʻi Kolomotuʻa. Pehē pē ʻe he kakai, ko e tama eni ʻa Vika pea mo Viki Funaki. Hoko atu ʻa e piokālafi, ʻe toe mali e tangataʻeiki ʻa Sela mo ha fefine mei Longoteme, ʻo ʻi ai ʻena fānau. Ka naʻe tokotaha pē ʻa Sela ʻi hono ʻave hono ueʻi-tangata ʻo ngaohi. Ko e ako ʻoku haʻu mei ai ʻa Sela, ko ha fefine ko ʻAna Niumeitolu. Tama ʻa ʻAna Niumeitolu ko ʻAisea Moʻunga. Fāʻeleʻi ia ʻa Tōmasi Moʻunga, ko e tama ia ʻa Sela. Ko e Taliai Niumeitolu, ko ʻene kui ko Peni Tupou. Fāʻeleʻi ʻe Peni Tupou ʻa Siaosi Niumeitolu. Ko e ʻeiki ia ʻa Taliai Niumeitolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, siʻi hē ʻoku fai ʻe he faʻē. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taumuʻa, ʻa mau nofo pē ʻo fakalaulauloto pe ko hai nai e ʻū motuʻa. Fakafetaʻi naʻe fetuʻutaki ange e faifekau. ʻElika, ʻoku ou fiemaʻu piokālafi ʻo Sela. ʻE fakamatala atu e piokālafi, ka ko e ʻoku ʻi ai ʻa Taliai ʻi ʻapi faifekau. Pehē mai e faifekau, ko Taliai Niumeitolu ʻoku ʻi heni. ʻOku ʻikai ke fakafetaʻi ʻEiki. Ka toe fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai pē tangata totonu ʻi he ʻaho totonu. Naʻa mau fakaʻamu ai ʻe ʻi heni ʻa e ʻū motuʻa ʻemau faʻē. Ko Taliai ko e tangata ia ʻoku tupu ai. Kae kehe fāmili mo e kāinga. Naʻe hanga ʻe Sela, mālie ʻi Kolomotuʻa pē, ko e tangata ko Poasi Mafi. Mahalo pē, Taliai Niumeitolu ke meʻa. Naʻe ʻi ai e tangata, ʻa e fefine ko Sepiuta Tuitui. Naʻe mālie mo e tangata ko Sēmisi Tupou mei Houma, ko e lahi taha ia. ʻI ai e kau faifekau ko Sāmi Tupou. Ko e faifekau ia. Pea ko e hoko leva ko ʻAnitema. ʻOku ʻi ai e kiʻi finemotuʻa ko eni ko Lōseʻi. Naʻe mālie mo mo e faifekau ko Tīpeli Launoa. ʻA ia ko e tangataʻeiki ia ʻoku tuʻu ai ko ē ʻa e falelotu ko Tufuena. Pea hoko ko Sione Tūkia, Faʻelea ʻInoke Tūkia, ko hono foha ē ʻa Sione Tūkia Junior. ʻOku ʻi ai ʻa Tuna Manupule, ko e kui ʻa Peseti Tukutau. Ko e siʻisiʻi taha Sione Mafi, ko e tamai ʻa Poasi, naʻe mali mo Sela. Naʻe mali pē ʻa Sela ko e tangata ʻi he kolo. Naʻe fāʻeleʻi ai ha fānau ʻe toko ono. Ko e lahi, ko e kiʻi finemotuʻa ko eni ko Faohaʻatu. Fika ua ko e kiʻi motuʻa ko Paula Mafi. Naʻe fāʻeleʻi he pō Fakaʻositau. Feʻunga ia mo ha foki mai ʻa Sione Tūkia Senior. Naʻe fai ʻene malanga ʻi he falelotu Senituli, naʻe malanga ia ʻa Paula. Fakahā atu pē. Ko eni ko Sela ē ko Faʻele ko e kiʻi tamasiʻi. Pehē mai ʻa Sione Tūkia, ui atu ia ko Paula he naʻa ku malanga ʻi he Fakaʻositau. Fika tolu ko Steve. Tala atu ko homau meʻi tama lahi. Ko Sela ē ko Faʻele ko e kiʻi tamasiʻi. Pehē mai homau meʻi tama. Fakahingoa atu ki he tama 85 ko Steve Reeves. Naʻa mau fai ʻa e sio faiva mo Paula Langa ʻi he foʻi faiva ko Steve Reeves. Fakahingoa atu ko Steve. Ko e hoko ko Ui Pau. Faʻē ʻa Poasi, naʻe pekia ʻenau tamai, pea toe mali ʻenau faʻē ki ha motuʻa Fisi, ko Tanilapa. Pea fāʻeleʻi e tamasiʻi ko eni, pea talaange ʻe Poasi ki heʻene tamai faingataʻa, fakahingoa mai ʻa e kiʻi ʻuhiki ko eni, talamai ʻe Tanilapa, ui atu ko Koloili Uluʻipau, he ko e haʻu mei Fisi, mei he kolo ko ē ko Pau. Ko e hingoa, ko e ʻuhinga ia ʻa e kiʻi tamasiʻi ko ia. Ko e siʻisiʻi taha ko Haonga Māhanga. Ko e kiʻi finemotuʻa ko Keleni Hapuka, mei Teina Pina Mafi. ʻOfa ki Neiafu, ʻo fokoutua pē ʻi Tonga, tangi futefute ai, ʻe fifeingaʻi ʻene meʻa ke haʻu, kae pē lava. Aʻu ʻo hua, Siasoaleni, ʻe ʻōfisi, ʻe sapoti e tokotaha ko eni ʻoku ʻikai pē ke lava. Mahalo pē ke hano ʻuhinga. Ko e siʻisiʻi taha ko Tākanga ʻAfohi Mafi. Ko e fakahingoa ia ʻe he faʻē ko eni ʻa e fahu. Fāʻeleʻi pē ʻe Sela kiʻi motuʻa, talaange leva ʻe Poasi, Vika, ʻomai ha kiʻi laʻi ʻakau, pe ko ha fuʻu ʻakau, ke fakahingoa ʻaki e tamasiʻi ko eni. Talamai ʻe Vika, fakahingoa atu ko Tākanga ʻa Ongofohi, pe ko Tākanga ʻa Fohi. Ko e ʻuhinga e hingoa ʻa e kiʻi tamasiʻi, Pau siʻisiʻi taha. Ko ia ai e fāmili, mo e kāinga, mo e maheni. Ko homau tuʻunga ia ʻi he kiʻi fāmili masiva ʻangoʻango taʻeʻilo ha meʻa. Sai, ʻe kiʻi lōloa e fakamatala, ka naʻa ku fai pē fakamatala pehē ni ʻi he pekia ko ē ʻa Poasi. Naʻe kau ʻa Sela mo Poasi he langa falelotu Senituli. Pimi ua falelotu Senituli, fekau ʻe Sau Faupula, Poasi, haʻu ki heni. Tānaki e tamaiki Potungāue Talavou ʻa Longolongo. Tufi atu mo Sela, teʻeki ke na mali he taimi ko ia. Mou ō ʻo langa falelotu Longolongo. He ʻi ai e taimi, ʻikai ke toe lava e mātuʻa ʻo lue mai ki Longolongo ki Saione, pea mou lotu atu pē ai. ʻAlu leva Poasi ʻo tānaki ko Pueki, ʻoku haʻana ua ko eni ʻa Tenisi Taufa ko eni ʻi Onehunga. Pea ʻoku leva kamata e kiʻi lotu ʻa longolongo he loto fale ko ia. Teʻeki ai mali ʻa Sela ia mo Poasi. Ko e fakamatala leva he tamai kiate au. Fokotuʻu ko ia longolongo, ʻosi ha ngaahi māhina, ʻoku mali leva Sela mo Poasi. ʻOsi hono fokotuʻu ʻa longolongo, haʻu ʻa Lātūpuloka ʻo faifekau pule ʻi Kolomotuʻa. Ko e tangata ko eni, naʻa ne fokotuʻu e fanga kiʻi siasi lahi. Ko ʻene meʻa naʻe fai ko e ʻaka pasikala pē mo ʻene kiʻi maama matangi. ʻO ʻalu holo fai ʻene ngāue fakaʻevangeliō. ʻAka atu, feituʻu ko ē ko Tufuenga, ʻoku ʻikai ke faʻa ō mātuʻa ia ki he lotu ki Saione pe ō ki Longolongo. Tānaki mai kinautolu, ʻo fai ʻenau lotu, faifai pē ʻo fokotuʻu ai ʻa Tufuenga. ʻAlu atu ki Halaʻovave, maʻu atu e mātuʻa ʻoku tātākoto pē mai ke ō ia ki Longolongo. Fokotuʻu ai e kiʻi siasi naʻe tuʻu ia he motuʻa ko ē naʻe fakatau ʻi ʻInaki. Kae kehe, te u foki mai ki he talanoa. ʻAlu ai e faifekau, ʻakaʻaka pē ʻene pasikala, fanongo ki ha mātuʻa ʻoku nau huo he ngaahi ʻapi tukuhau ko Kolomotuʻa. ʻO ne maʻu ai ʻa Poasi ʻoku fai ʻene huo. Talaange leva ʻe he faifekau, Poasi, te ke lava tānaki mai mātuʻa ke fai ʻetau lotu? Talaange ʻe he tamai, ʻIo, te u lava. ʻAlu leva Poasi ʻo talaange kia Sela, ʻomi e fānau. Tau ō holo, tufi holo e fanga kiʻi mātuʻa nofo vao. Ke tau ō ko Lātūpuloka, talamai ʻe haʻu fai ʻetau lotu. Fai leva e kiʻi lotu. Hoko, fokotuʻu ai e kiʻi siasi ko ē ko Haʻa Fakaafe. ʻO fokotuʻu ʻe Sela mo Poasi ʻo e kiʻi kau nofo vao. Kae kehe, te u foki mai ki he talanoa ki he faʻē. Ko e faʻē ko eni, ko e faʻē naʻe tuʻu poupou lahi, tafaʻaki ʻemau tamai he fai e lotu. Ko e kiʻi kau nofo vao, naʻe kiʻi ʻapi pē ʻe valu. Lue mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Mau lue mei Mailelua ki he kiʻi fale lotu. Pehē pē ʻemau faʻē, ʻoua te mou foʻi. Taaʻi mai ha laʻi kape, taimi ʻuha. Taaʻi mai ha laʻi kape ke mou fakamalu. Taaʻi mai ha laʻi kape mau takitaha ko ʻemau fakamalu ka mau lue ki fale lotu, ki he lotu. Mau aʻu atu ʻo iku kātoa, aʻu ki homau vaʻe, ko homau kiʻi konga pē ki holo ki he laʻi kape. Poupou lelei ʻemau faʻē ki heʻemau tamai he ngāue fakalotu. Ne aʻu ki ha taimi kuo fakataha ke tāmateʻi ʻa Haʻa Fakaafe. He kuo fakaʻau ke pau hono fai e lotu he tokoleka pehē. Haʻu e tangataʻeiki ʻo pehē mai, Sela, ko e ʻai ke tāmateʻi ʻa Haʻa Fakaafe ia. Talaange ʻe Sela, ʻIa, ko e tāmateʻi ē ka tau ō lotu fē? Talaange ʻe he tangataʻeiki, ʻIkai ke u ʻiloʻi ha fakakaukau fakavalevale ke tāmateʻi e lotu, ka tau siʻi nofo pē he loto vao. Meʻa pē fai ka tau foki kolo. Talaange ʻe Sela, ʻOku ou lata au he vao. Maʻu mo fua e niu motuʻu mo e lēsini mo e ʻū tō ke kai e fānau. ʻAlu ʻa Poasi he kuata hoko. ʻAlu ʻa Poasi ʻo kole ai. Kole atu. Ko Sīsū naʻe lata ia ki he ngaahi potu lala. Ko ʻemau nofo he vao, mau nofo mautolu mo Sīsū. Ka mou nofo moutolu ʻi kolo ni mo e halaʻatā. Kole atu ke ʻoua muʻa te mou tāmateʻi ʻa Haʻa Fakaafe. Fakaʻofa. Kuo ʻi ai ha taimi kuo mou vahevahe haʻamau misinale pea taʻe lava. Kuo ʻi ai ha taimi kuo mou vahevahe ke mau fafanga ki Kolisi Fefine pea taʻe lava. Pea tangi ʻemau tamai mo e lea ni: Ko e ngaahi faʻē, aʻu ki hoku hoa, nau lea mai, nau laka pē he lao, ko e maʻu ngofua ʻa e foʻi lesi mo e foʻi toki kai e fānau. Fāmili mo e kāinga, ko e faʻē ko eni, ko e faʻē tui mālohi. Naʻe aʻu ki ha taimi ʻoku haʻu ʻemau tamai ki muli ni ka mau nofo pē mo ʻemau faʻē. Naʻe setuata. Naʻe ʻā sela fafanga mautolu he faʻahinga ni. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻamau uasi. Naʻa mau fanongo pē ki ha kiʻi lali ʻoku tātā. ʻA ia ko e tā ange mei he feituʻu Tofoa mo e feituʻu ko ia, ʻo ongo ange ki homau ki loto vao. Ko ʻemau uasi ia. Ko ʻene ʻā pē sela fanongo ki he tā ʻa e lali, fafanga kātoa mautolu. Mou tuʻu, mou tuʻu, ke tau ʻalu. Tutu e maama matangi, pea lue ʻi muʻa, ka mau lue ʻi mui mo e ʻaka pea mau vaʻe, kae fio ki lotu. Ko e lea pē eni ʻemau faʻē. Kuo hanga ʻe Sīsū ʻo liʻaki kitautolu taʻemaha ʻetau moʻui. Kuo ʻi ai ha taimi kuo hanga ʻe Sīsū ʻo liʻaki kitautolu taʻeʻoua ʻetau faingamālie. Tau ō ki he lotu ko e meʻa ia ʻoku tau moʻui ai. Ko e anga e ʻEiki ʻo tāpuekina kitautolu, neongo ʻetau nofo ʻi he fuʻu potu lālani. ʻAlu pē sela tā e fafangu, ka mau hū ki falelotu, ka utu ai. Ko ʻemau faʻē, ko e fefine, naʻe tuiaki pē. Kapau naʻe ʻikai ʻene ngaahi poupou, he ʻikai ke mau pehē ni he ngaahi ʻaho ni. ʻIkai ke mau pehē ni he ngaahi ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō ki he fefine loto toʻa ke poupou lelei ki heʻemau tamai. Mo hono ʻave kimautolu ki he lotu, ʻa mau lautohi faka-Sāpate pē toki ʻosi e taʻu 30. Fakamēhina pē, naʻe lea ʻaki ʻemau lalahi pē ka mau fakamē. Koeʻuhi foki naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia he kiʻi siasi. Pea naʻe ʻilo ʻe Vaitulala mo e kau Siaʻatoutai ʻe fakamē e finemātuʻa mo e konga e kiʻi siasi, mo e konga e fānau kae tangutu e mātuʻa ʻe toko fā ʻi lalo. Naʻe pehē e kiʻi siasi ʻo Haʻa Fakaafe, ko e poupou ʻa e faʻē ʻo mau tangata mo fefine he ngaahi ʻaho ni. Ko e fua kaveinga ʻala he suka, ʻala he kiki. Maʻu mo fua pē vao e laʻi lū mo e laʻi pele, mo e lesi mo e kuto. ʻOku ou lea atu he ʻaho ni, naʻe ʻikai ke mau mei haʻu ki he fonua ni, ko ʻemau ngāue poupou lelei, e ngāue ʻemau faʻē. Mau hiki tanga pē mei Tonga haʻu, maʻu ʻemau faingamālie he fonua ni. Ko e ngāue ʻemau faʻē. Hono teke mautolu ke mau ō ki he lotu, ō ki he lautohi faka-Sāpate. ʻAho ni, ko homau tangata mo fefine. Neongo mau ʻalu he ngaahi tokāteline kehekehe, ka mau ō pē ʻo fai e meʻa naʻa mau sio ai heʻemau tamai mo ʻemau faʻē naʻa na fai. Folau ʻa siʻi faʻē ʻofa, faʻē masiva. Ko e kiʻi piokalafi ē ʻoku ou ʻange ki he kāinga. Kiʻi piokalafi masiva. Ka ʻoku koloa, he naʻa tau nofo he vao, naʻe lata ʻa Sīsū ia ki he feituʻu ʻoku lala. Tau haʻu ai ki he fonua ni. Pea heʻikai ngalo ia ʻi heʻemau moʻui. ʻA e feituʻu naʻe ʻohake ʻemau moʻui. ʻOfa atu ai, ʻofa atu faifekau, ʻo ʻOfa atu kāingalotu Dominion Kings. Ko e ʻosi e mavaeua he siasi. Fakamolemole atu kapau naʻe ʻi ai hano tofu fatongia taʻetonu. ʻO fakamolemole, ko e ngataʻanga ē siʻena kiʻi ngāue ʻoku fai. Mau tuʻa ʻofa atu kiate kimoutolu. ʻO leva malanga ka pē tava. ʻOku lahi ʻetau toe hiva ai, ʻe 415 ʻo e himi. ʻOku maamaʻanga koe Sīsū ē. Laumālie Sīsū ē. ʻE ʻoku ʻi he pūlia, ʻe langi ʻaoʻaofia, ʻe maama meʻetakai ai Sīsū ē. Lau atu e veesi hono ua, ʻa tau toki hiva mai ki he veesi hono tolu. ʻOku mālohinga koe Sīsū ē, ka hoku laumālie Sīsū ē, ʻi hoʻo tāpuaki au, tau heli lau ki au, hao meʻetakai ai Sīsū ē. ʻOku ʻofaʻanga koe Sīsū ē, tau takanga piki maʻu pē Sīsū ē. ʻOku pē te u nofo ai, ʻi heni pe ʻi hēvani, te u lata pē takai ai Sīsū ē. Kole meia Sihova ha meʻa pē taha, ko ia pē te u kumi ki ai. Ke nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo e moʻui. Ke siofi e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. 24 ʻi he ngaahi Saame, ko e fā ʻo e tonga. Ko e Saame ʻe manako pē ia ʻo e faʻē fika ko ē. ʻOku kole pē ke u ngāueʻaki pē ʻa e Saame 27 ʻa e kaveinga, ʻa e laine fakaʻosi pē. Tala atu, nofo ʻo sio ki he ʻEiki. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e faʻē fika ko ē, Lesieli Sela Mafi. Tapu mo e fahu, tapu mo e faifekau pule, kae ʻumaʻā e faifekau tauhi, houʻeiki taulaʻeiki, ʻa Fakaʻapaʻapa, houʻeiki mo haʻa matāpule, mo moutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai. Ko hono moʻoni, ko e konga lahi e moʻui foki ʻi Loseki ʻoku ʻikai ke te neongo ʻete palani ka ʻoku te ʻilo pau pē ʻikai, ko e palani pē ʻa e ʻOtua ʻe hoko. ʻIkai ke u laveʻi ia ʻe au, ko hono moʻoni ʻoku ou māfana ʻo pehē pē ʻe ʻElika, ʻofa lahi atu kia Paula, ʻofa lahi atu ki he tākanga ʻa e Fohe, Keleni Hapuka, kae ʻumaʻā Sitīvi, mālie ʻaupito e hingoa Sitīvi. Ka ko e foʻi faiva pē. Ka ko e Tonga foki ia, ko e meʻa mālie pē taʻe mahasua mei tanga ke fai mo kitautolu ki ai. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ko e kulī mo e anga ʻe siʻi ʻaho ia naʻe ko ʻene palani ʻana ʻenau polokalama ʻa e Metotisi. Ko au ia ʻoku ou femoʻuekina pē au ʻi Tonga. Ka ko e palani hālata, naʻa mo e malanga ʻo e pongipongi, ʻikai, naʻa ku laveʻi pē au ke meʻa ʻaki ʻa e faifekau pē ke fuʻu ʻā matui ko au ia ʻoku siʻi feʻunga pē fatongia. Ko hono moʻoni te laka pē mo e tokanga he ko e ʻuhinga pē ke te fuʻu laveʻi, ko moutolu mo e meʻa ʻa Nuʻusila, faifai pē tō hala ha meʻa. Ka ko e faingamālie ko ē ke fakahoko e fatongia ko eni. ʻO fōtua pē ko e mālie ange malanga ʻa ʻElika he meʻa ko ena te. Ko e tātānoa pē ʻo Kalafi ko ia ia ʻoku kehe atu. Mautolu foki ko eni ʻoku ʻevangeliō, ʻoku ou pehē talaʻofa lahi. ʻA e lau talēkita ʻevangeliō ia mo e ngaahi mataʻitohi kia lātū Puloka. Talamai ʻa e siana pē pea mo e ʻOtua mahalo mo Sela pea mo fānau. Tuhu hanga pē ʻOtua tofa pē hono hala. He naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha komipiuta, ʻikai ke ʻi ai ha telefoni, ko e mālō ia e pasikala. Kae ʻave pē ʻOtua e tamaioʻeiki pea tau fiefia pē au he faingamālie meʻa mai kau faifekau. Veve temi te foʻi kita he talanoa ʻi motu ʻikai ko e meʻa ko ē ke pē ki he ʻOtua. Ko e toe ʻeke tali ai e taha e meʻa ʻoku ʻilo he vale ko e ʻeke ki he ʻOtua ko e hā e meʻa ʻoku fai. ʻOku fakamālō lahi atu, mahalo naʻa ke palani pē koe ʻe Lesieli Selamafi ke maʻu kātoa mai mautolu kau faifekau heni. ʻI haʻo tama talanoa mai ki hoʻo moʻui. Pea ʻoku fakalotolahi, mahalo pē ke fahu. Mahalo pē ʻoku meʻa pē ʻoku foki e fonua mautolu ko ena ʻi Kolomotuʻa. Ko ʻoku lea tauʻatāina pē au. Au, ʻi ai e tangataʻeiki ko e tamai. Pea ko ʻAisake Niumeitolu ia. Pea au pehē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha, ko e lau ko ē fuʻu koloʻeiki ko Kolomotuʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe fie ʻeiki ange ko ʻAisake. Pea meʻa pē he houʻeiki pea ko hai pē ko Filake pea ko e fānau fale Tuʻuloto, heʻikai te ke veʻe pā ko mo ʻAisake Lauʻeiki. Ko e toe pē eni ke tai. Māfana lahi au ia. Ko e meʻa pē fakaʻapaʻapa lahi, ko e taimi naʻe kemipeini ai ʻa ʻOfo pea mo Sione Tūkia, te u ʻalu atu ko e ngaahi fale Kolomotuʻa, ko e tā ʻe ʻOfo, ko e tā ʻe Sione Tūkia. Ko e pē maha vaeua e fāmili ko eni. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi te au, manatuʻi ʻoku ou talanoa atu au ki he motuʻa tangata. Ka neongo hoʻo lau ʻeiki, ʻoku ʻi ai pē kakai ia ʻoku ʻeiki ʻa koe. ʻIkai ke kau ha taha ia, ko e Tonga kotoa pē, pehē hono maʻu. Ka ko e tāpuaki ʻaupito. Mo meʻa mai pē ki he talanoa ko eni mo e felāveʻi ʻo talanoa falelotu, ko tautolu pau e taimi ʻoku tau pāhia falelotu. ʻO toe aʻu pē ʻoku tau fakapikopiko he ʻalu ki falelotu, hangē mālie ange malanga ai ke sio telefoni mo sio TV, haʻu eni ki. Ka ʻoku ke meʻa mai ki he faʻē ko eni ʻikai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha lotu ko e lotu taʻefalelotu. Mate ki ai. Ko e sai ia pea ʻoku ʻasi ʻoku ke meʻa mai pē ko e talanoa ko e fāmili ʻoku ʻi ai pē ia. Ko e ʻalu hake ko ē ʻa Tumukia Junior mo fakaʻapaʻapa lahi, ʻoku ʻikai ha ofo ia ʻa Tonga ko e setuata lahi ʻo e vahefonua. Pea ka toka ʻe toe ʻalu hake pē ʻa Tumukia ia ʻo setuata lahi ʻo e vahefonua. Ko ia pē ko ʻene kui ʻana, ko ia pē, ko e setuata lahi ʻo e vahefonua. Pea ʻoku nau laukau pē nautolu he fai fatongia. Tau feinga tautolu ke tau faifekau pule pea ʻikai, ʻoku mau fiefia pē kau tangata ia. Fiefia pē kau tangata ia, pea mo e lau ko ena ko ē ke u laveʻi atu, naʻa mau ʻi Siaʻatoutai, pea tonu pē ke tau fakakaukau, ko Siaʻatoutai maʻu ai kau faifekau. Kau pē kāinga lotu ʻi kaungāʻapi, ʻoku nau filotu makehe pē nautolu. Mei tau pea. Tāpuni e mane ka mau mahi ē ko Siaʻatoutai malanga mālie mo Tonga Peli. ʻOku ke meʻa mai ko, ʻoku ʻikai. Sai pē Siaʻatoutai ia, pea sai pē mo malanga mālie ko ʻIkilifi Pope naʻe ʻi ai. ʻIkai tuku e ʻalu tuku ia. ʻO fakamālō pē masi. Ko e, ko mau kāinga, ʻo mau tau e taʻemaʻu ia ko e kehe atu. Ka ko e talanoa pē ke, ʻa tui. Naʻa pehē ko lele mai, mau, ko e ke tonu ke malanga, ka ko e ʻomai ko e kui. Ka ko e, tau e mau tuku, ʻe Lose. Neongo tangata mautolu, kae fefine kau fefine. Hala ʻatā. ʻA mau ʻo mau, ʻo mou meaʻi pē felāveʻi. Ko e kau fefine ʻoku nau fakalāngilangiʻi kimautolu. ʻO aʻu pē ki he pongipongi. Ko e mālō e piokālafi ke lau hake ai ʻo hake ai niumeitolu. ʻO pē ke fuʻu meaʻi ia ʻe Tonga ni, ʻe fonua mo e felāveʻi ʻa e fekauʻaki. ʻE ko e, ʻo mālie ʻaupito pē ʻa e fakalāngilangi ʻa e kau fefine. Ka tapa pē ʻo e nofo, ʻa ko u salute atu. Siʻi fiefia lahi kapau, ʻe Kuli Fisipo, ʻe Kuli Moeanga, siʻi ʻaho. Ka mālō hono ʻomai au. Maʻu pē ʻo tō loto, te pē masina, te tuku pē kita he kakai ʻoku nau mate ki he meʻa ʻoku nau tui ki ai. Faingataʻa, faingofua. Sai au he tuʻu hake ʻa Poasi ʻo lea atu ko e, ko e tāmateʻi ke hā. Ko ai ke tāmateʻi ke hā. Ke tāpuni e falelotu ke hā. ʻAlo mo ʻa Matuku ʻoka. Tau ongoʻi tautolu, tau māfana, tau fiefia pē. Tau meʻa mai ki he Saame ko eni, ko e meʻa ʻoku taha. Ko e Kalisitiane ko ē ʻoku ʻi ai ua, tolu, fā, ʻoku ʻikai ko ha Kalisitiane ia, ʻoku taha pē. Ko e kaveinga ʻoku taha pē, ko e fakamaauʻanga ʻoku taha pē, ko e poto ʻoku taha pē, ko e ʻEiki ʻoku taha pē, ko e fakaʻofoʻofa ʻoku taha pē. Ka ke meʻa mai ko e Saame ni ʻa e tuʻi, pe ko e fakaʻofoʻofa māmani, ne ʻosi kapu ia ʻe ia, ʻo tala mai, ko e fakaʻofoʻofa ia ʻoku ʻi he temipale. ʻO pehē, mahalo ko e tuʻi naʻe hiki ia. Kuo pau ke hiki ia. Pea manatuʻi ko ʻene hiki ʻana mei palasi ki he temipale. Pea naʻa ne fie langa temipale pē ia. Pea langa leva hono ʻalo ʻona he tuʻutuʻuni pē ʻOtua mo hai te ne langa. ʻA e fale ia ʻoku fakaʻofoʻofa taha ʻi māmani ʻo aʻu mai ki he pongipongi. ʻOku fakaʻofoʻofa pē ʻOtua ia. Nau meʻa fakakaukau. Hangē pē ko e Sāpate ʻoku tau sītuʻa ki ai, tau pehē tau hanga tautolu siʻi fakaangaʻi ʻa Pita pea u pehē. ʻOku moʻoni pē ʻa Pita ia. Hoʻo sio koe he fakaʻofoʻofa te ke hē ai koe. ʻE tuku hoʻo kaveinga au, te ke liʻaki hoʻo moʻui. Te ke feʻiloaki koe mo ho fāmili, he ke sio koe he fakaʻofoʻofa. Ko e moʻoni ko e ko taumuʻa ia, ko e ʻuhinga naʻa ke Pita ai, ko e ʻuhinga ia naʻa ke Lesieli, Sela, Mafi ai. Ko hoʻo maʻu ha kiʻi faingamālie ʻo e fakaʻofoʻofa ko eni ʻo ua. Naʻe falaui pē ko ia ko e fakaʻofoʻofa ko eni. Pea manatuʻi naʻa ke pehē ko ʻetau talanoa fakaʻofoʻofa, ʻikai. Ko hoʻo mataʻi pē fakaʻofoʻofa ʻa e ʻOtua, heʻikai lava ʻe ha meʻa ʻo taʻofi koe. ʻOku ke meʻa mai pē ko e laulau sōtia pē ia. Pe tala pē ko e Palisione pe ko ha konga kau, ʻoku ʻikai ke pehē atu e fatu Saame ko e hā. Ko e ʻai mai ke hā, pe ko e talanoa mai ke hā. ʻA e fuʻu konga kau ko ia. Fanongo mai koe kia au, ko au ē ʻoku ou fie sio au ki he ʻOtua. Heʻikai lava au ki he tēvolo. Heʻikai lava ʻe Hētesi. Ko au ia ʻoku ou fie sio au ki he ʻOtua. Ka ʻoku ke meʻa mai pē, tokanga he te ke lavea, he te ke sio ha taha ki he ʻOtua pea mo hoʻo. Ka ko e meʻa he ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Ka ko e meʻa mai pē ʻi he talanoa ko eni. ʻOku ou pehē pē au he faʻē ko ē, pea mo ʻene moʻui. ʻO fakamatalaʻi foki e ʻaho 21. Tau fakaʻapaʻapa lahi pē. ʻE ko ke meʻa atu ho loto fale pe naʻe ʻi ai ha taha pehē ʻi ho ʻapi, ho kāinga, ko e ʻaho ʻe 21. Ka nofo pē ke, ko e meʻa lahi moʻui ʻoku ʻikai ko ha meʻa lahi mo toe lea ka tali ai mo kuli. Ko e lea pē ki he ʻOtua. Ka ʻoku pē, teuteu pē he ʻOtua ia e faʻē ko ē. Taimi ko ē ʻoku ke sio ai ki he fakaʻofoʻofa ʻa e ʻOtua, you have no time. Ko e sio ki he fakaʻofoʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toe mahuʻinga e kai. ʻOku tau pehē ʻoku tau moʻui ke kai ke moʻui. ʻOku ʻikai ke meʻa ke kai ke moʻui, ʻoku ʻikai ke toe mahuʻinga ia. He ʻoku ke sio pē koe ki he moʻui. Naʻa manatuʻi ʻoku feleleʻaki e kau toketā mo e kau neesi ke hū ha meʻa ke moʻui. ʻOku pehē pē he faʻē ko ē, ko e moʻui ē. What's the fuss? What's the panic for? Ko e moʻui ē. ʻA e fakafetaʻi tala mālie. Ko e malanga mālie, ko e talaloto mālie, ko e fakamatala ko ē ʻa e faifekau pule ia. Ko e fefine ʻoku mahuʻinga pē he maʻa. Manatuʻi ko e maʻa ko ia, ʻoku ʻikai ko e maʻa ʻa e hōtele, pe ko e maʻa ʻa e fale lotu. Ko e meʻa mai ko ē ki he Saame 27, ko e meʻa ange ko ē ki he Saame 84, himi ʻuluaki ʻa e fakaʻofoʻofa. ʻOku ʻikai ko ha toe fale ia, ʻoku ʻikai ko ha palasi ia, ko e temipale ia. Ko ʻetau talanoa fakaʻofoʻofa ko ia ko e fale ko ia, ka ʻoku ʻikai ko e ngeʻesi fale ʻoku fakatapu, ka ko e ʻOtua ko ia ʻo e fale ko ia. ʻOku tala mai siʻi ʻahengihengi pē, and even members of the family from Australia, they were worried. How come this old lady wake up early, early, early in the morning and try to clean the place? Mohe tautolu ia. ʻE tuʻu pē faʻē ko eni, feinga ke maʻa, hengihengi. Ka ʻoku ʻikai ko hono ʻapi pē, ka ʻoku ʻikai, ka ko e fale lotu, ʻalu atu ki he ʻapi ʻo e faifekau. ʻOku tau fakafetaʻi. ʻE toe fakafetaʻi ʻo tala mālie. Koeʻuhi ko e faʻē ko ē, pea mo ʻene talaloto ko e malanga ko eni, mo meʻa mai mo e fakamatala ʻa e ʻofefine ko eni, manatuʻi pekia ʻene faʻē. Pekia ē, ko Lesieli ko e hingoa pē he fāmili, ko Mika ko e hingoa pē he fāmili. Pekia ʻene faʻē, ʻe fononga pē ʻa Sela. Tau fakafetaʻi maʻu pē ai, ko e meʻa ia ʻoku taha pē, ko e meʻa ia ʻoku ke sio pē ki he fakaʻofoʻofa ʻa e ʻOtua, naʻe folofola ʻa Sīsū ʻi heʻene lotu fakataulaʻeiki ko ia, Sione 17, ko ʻene taumuʻa, ʻohake e kau sulu ko eni, Pita mo ʻAnitelū mo Taliai, ʻohake ke nau sio ki hoku langilangi. ʻOku ke meʻa mai, ko e foʻi meʻa pē ʻoku fai ko e ʻohake ke sio ki hono lāngilangi. Sīsū kuo hā mai ē ko e ʻū masani pē. Fotu koe ʻi langi, fotu koe ʻi māmani. Ka ʻoku sio hē. Ko e ʻuhinga ʻoku puli mo e anga pe ko e how long. Pe ko ʻete kemo pē, pe ko ʻete hila pē, ko e meʻa ʻoku tau lau he Tohi Tapu mo lau ko ē, ʻikai ko e sio pē ki ai. Forever and ever, amen. Forever. Ko hoʻo sio pē ki, naʻa tau fakamatala ko ē ki langi pea tau hā, pea tau hā. ʻOku tala mai he folofola ʻoku tau lau, ʻikai kuo leva ko e sio pē kia Sīsū. ʻOku fakaʻofoʻofa ange ia ʻi Nuʻusila. ʻOku fakaʻofoʻofa ange ia Maʻu Ruapehu. ʻOku fakaʻofoʻofa ange ia. Fakaʻofoʻofa ange ia ha fefine pe ko ha tangata. Ko hoʻo sio pē. ʻE ʻosi ʻa e ngaahi kuonga te ke kei toʻoa pē. Ko e lahi ange ʻete maheni mo ʻete sio ha meʻa kuo te fiemālie, kuo te helaʻia. Ko hoʻo sio ki he ʻOtua mo e sio pē. Te ke sio ai pē ko hono matakafo. Hono toʻukupu kae ʻumaʻā hono vakavaka. Sio pē. Kae fakafetaʻi hono Laumālie. ʻO mālō atu ki he fānau, maʻu ko lotu. Tuku e launoa. Ko e meʻa eni. ʻOua naʻa lohiakiʻi koe pea kākaaʻi koe he tēvolo mo māmani, ko e meʻa pē ʻe taha. Naʻa ke mou nofo koe he maama ʻosi ko eni. Ko e meʻa pē ko e talaloto ʻa Kingi Solomone he tohi Koheleti, masi, kau ʻatoa, ko e kai matangi pē, ko e koto taʻeʻaonga pē. Ko au ena moʻui naʻa ako. ʻIkai ke toe poto ange ha tuʻi ʻiate au, ko e talanoa meʻa ʻa Solomone. Ko e lautohi ko e meʻa fakamafasia mo e meʻa ko e ako. Ko e talaloto pē ʻaku ia. Vave ʻaho, muna e mona. Useless. Vanity. Taʻeʻaonga. Naʻa ku malaʻe au, naʻa ku ʻi he malaʻe au monumanu. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻi māmani te tau monumanu. Naʻe ʻi ai ʻeku kakai fefine, naʻe ʻi ai ʻeku kakai tangata, naʻe ʻi ai ʻeku kau hiva. ʻIkai ke ʻi ai ha kau hiva ʻi māmani ʻe pā mo ʻeku kau hiva. Vanity. Useless. Purposeless. Taʻeʻaonga, kai matangi kotoa pē. ʻO meʻa mai e faʻē ko eni. Heʻikai ke talaloto ia hangē ko Kingi Solomone. ʻIkai ke talaloto ia. Naʻa ne ngāueʻaonga ʻaki hono taimi. Hono taimi ʻoʻona ia ko e fale pē ʻo e ʻOtua. ʻOku fakamālō atu kimoutolu, sētuata pea ʻoua te ke fuʻu ʻoaʻoa koe ke ke malanga hangē ko au pe ko Kuli. ʻAi e fale ke maʻa. Clean the house. Taimi ni te kaka ake ke tuʻunga ko pē. ʻIkai ke ʻi ai ha pinavai, ʻikai ke ʻi ai ha tissue, ʻikai, ʻa e meʻa ʻoku ʻi ai. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ke ʻilo mai e kakai. This is the house of God. ʻOku ʻikai ke taumaiā tautolu ko e ngeʻesi pale, ko e taumaiā tautolu ko e ʻOtua. ʻIa pehē pē he faʻē ko eni. ʻIkai. Heʻikai te ke lava koe ʻo veipā mo au, pe ke fakamatala tokāteline mo au. I know my God. Everywhere I go, my God is beautiful. All of my attention, my focus is on the beautiful face of my God. That gives me power, energy to serve, to love, to smile at the storm. I can conquer anything. Te tau foʻi tautolu he ngāue ni. ʻOku kehe pē ke ke sio ki he ʻOtua. ʻIo, ko e malimali pē ia. Talamai ʻe he tohi Hepelū talatala, ko e hā e meʻa naʻe hanga ai ʻe Mōsese ʻo tukuange e taloni ʻo Felo? Ko e hā e meʻa naʻe fakafepaki ai ʻi he siana māʻolunga mālohi taha ʻo māmani ko Felo? Talamai ʻe Hepelū, ko e meʻa naʻe sio ia ki he Tuʻi Taʻehāmai. He saw God. He saw God. And nothing, and no man, no woman can stop him, even death. He saw the beauty of God. Hangē pē ko ʻAisea. Ko e angahala ʻi he lotu taʻemaʻa, ongo mātuʻa taʻemaʻa, kolo taʻemaʻa, kakai taʻemaʻa, lotu ʻuli. Until he saw the beauty of God. ʻE ʻeke mei langi ko hai ʻalu hapo ʻe ʻAisea. ʻA e ʻeke mai, ʻoku lea ki ai muʻa ha fanga tapu ke lava ha meʻa. Siana lotu ʻuli ko koe. ʻE talamai ʻe ʻAisea, I've seen God. I've seen the beauty of God. I know the purpose of life is to see God. Give me anything. Give me the world. ʻOku fakalotolahi, mālō muʻa. Siʻi hanga pē ʻe he fefine ʻo ʻomai au mei Tonga. ʻOku ʻikai ko e pehē kuo poto e malanga pea mau fekauʻaki. Fekauʻaki ʻe mau fā meʻa. ʻOmai pē ʻOtua tali ē. ʻO sio ki he faʻē ko ē. ʻAlu ko ā, te mau fakaʻilo. ʻI ai kuo ke sio ki he ʻOtua. Naʻa ku fakalotolahi pē ʻa e Saame ko eni. Pea ko e Saame 27, ko e Saame 23. Manatuʻi ko e Saame 23 ʻe fakamāʻopoʻopo pē ia, mātā siʻono fofonga. ʻOiauē pē ʻofa. It's all about the beauty of God. Mātā siʻono fofonga. Mālō. Ko e angahala pē koe, ko e angahala pē au. ʻOku ke vaipalo koe ʻoku ʻaneʻane ke te kovi. To see the beauty of God. ʻOku pehē pē au ko e faʻē ko ē. Te maʻa meʻa moa. He ko e te sio ki he fakaʻofoʻofa ʻo e ʻOtua, manatuʻi ʻoku ʻikai ke te toe lele holo. Pea ʻoku ʻikai ke toe mahuʻinga ha meʻa ia. Fāmili, ʻofefine. Ka ko e ʻOtua. Ka ko mai he faʻē ko ē, ʻo loto lahi. Vahevahe mai e faifekau ʻi North Shore. Pehē pē ha feituʻu ʻoku ʻi ai e faʻē ko ē. Ka ko e ʻikai ko e, ʻo tau pehē ʻai ke maʻa hono ʻapi pea moʻoni pē pea ʻai ke maʻa, ʻikai. ʻOku fakaʻofoʻofa pē ʻOtua ia. Fakaʻofoʻofa pē, fakaʻofoʻofa pē ʻOtua ʻi tuʻa, toe fakaʻofoʻofa pē ʻi loto. Ka ko e pehē pē au ia, kuli mai ʻa, ko e faʻahitaʻu, ʻaneafi pē ko e Pulelulu ia he fakaefuefu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e ʻai laka, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e ʻai polokalama, pea sai pē ia pea palani pē ia. Talamai ʻe Sioeli ia, ʻoku ʻikai ko e kofu, ko e loto hai. Vavata. Ko e ouau ia ʻoku ʻi ai. We can do it. Any fool can do that. Even the preaching and the singing. Everything is the heart. ʻA ia ʻoku tau konga he fakaefuefu. Talamai leva ʻe heʻetau siʻi fakaʻofoʻofa ko eni he Kosipeli ʻo e Sāpate, ʻoku ou tala atu, tala ki he tēvolo, haʻu ʻo feingaʻi au. Kae tali pē ke u ʻaukai ha ʻaho ʻe 40, ka ke feingaʻi au pea te ke lava. Try your best to attack me. Ka manatuʻi ko e ʻOtua, ko e ʻOtua naʻe pole atu, haʻu ʻo feingaʻi tamasiʻi ko ē pea te ke lava. Ko e tamasiʻi fakaʻofoʻofa. ʻOseana ki Siʻi. Ko e tamasiʻi ko Sīsū ʻoku fakaʻofoʻofa. Kae fakafetaʻi ʻoku tau laumālie. Ka manatuʻi ko e fakaʻosi ʻo e Saame, nofo ʻo sio ki he ʻEiki, fakatōtoa, tānaki ʻe koe ha loto, ʻe ho loto ha ivi. ʻOku feinga sio ki he ʻOtua ke ke mate ai. ʻA e ko koe. Ko hai ʻoku fie sio ʻOtua he ko hai koe? Who are you wanting to see the face of God? My name is Moses. Talaange ʻe Mōsese, ʻoku ou fie sio au ko e koloa ia. Ka ʻoku ʻilo pē ʻe Mōsese, ko e ʻOtua, talanoa he malaʻe kotoa pē, ʻoua naʻa ke talanoa hono fakaʻofoʻofa. You get it? Make ia ʻo tatau. Ko e siana, ʻoku ou fakaʻamu ke sio ki ho kolōlia. Kae kehe, fakalotolahi atu ki he fāmili. ʻOua naʻa ke ʻalu ʻo lau tohi pea ke sio faiva pea loi ʻaki ko ha tangata pe ko ha fefine. Ko e meʻa eni, be funny. Fai pē ko hoʻo ngāue, fai pē hoʻo ako ʻunivēsiti, fai pē ko hoʻo malaʻe vaikava. Ke monūʻia koe naʻa ke tupu ʻi ho kui. Ko Lesieli, Sela, Mafi. Ne ʻosi ʻilo e kaveinga moʻui. And all her life was for that, to see God, to behold the beauty of God. And for that, and that reason only, I can do anything. You may speak in English, I have little of the language, but I can do it. I can do it better than you. And don't give me that. It's nothing. I can do it. I've seen the face of God. Tala atu, nofo ʻo sio ki he ʻEiki. ʻĒmeni. 569 ʻEiki, taʻu ʻi ka tuku. 569. Vakai ʻa e fanahi, mai. Naʻa ne fakahā ki he kau angahala, ʻe ui pē tokua ko e fānau ʻa e ʻOtua.